Chers étudiants, on va commencer ou bien on va continuer avec la correction de l'examen du module, la session de rattrapage, session 2015-2016 ونفس هذا l'exercice كان في واحد لا سيسيون تاع 2014 دونك تقريبا نفس لي زيكزارسيس كيتعاودوا وهذا l'exercice بحالو نفس البرانسيپ خدمنا به واحد l'exercice قبل في je suppose le radon في لا سيري 7 لو radon وعطانا oui la série 7 le radon كان عطانا l'argent واقيلا donc واحد l'exercice في la série 7 exercice 2 le cadmium عطانا l'argent يعني le même principe خدمنا بهم هذا l'exercice donc on va commencer la désintégration ci-dessus est accompagnée de l'émission d'un rayonnement électromagnétique gamma. Donc, quelle est d'énergie E gamma égale 10-13 joules. Quelle est l'origine de ce rayonnement? Donc, on a donc, l'équation de la question. Hein. Écrire l'équation de la réaction nucléaire correspondante. Donc, on a Na 23 onces. Donc, correction. Non, le sodium Na 11-23 est un élément radioactif bêta moins. Donc, bêta moins يعني un électron هنايا moins 1 هنا 0 غادي يعطينا واحد un noyau résiduel نسميوه un noyau résiduel X اللي فيه Z و A. Donc غادي نديرو ديك la loi d'après la loi de conservation de la charge. Dans la conservation de la charge Z et du nombre de masses et du nombre de masse A. يعني شنو عندنا 11 23 est égal à 0 plus A. Donc غتولي لنا A تبقى est égal à 23 وفي نفس الوقت عندنا 11 est égal à moins 1 plus Z. Donc Z غادي تعطينا شحال؟ تعطينا 12 وهما قالوا لنا عطاونا في لتحت قال لك عطاونا le TH90 c'est le magnésium, je suppose c'est le magnésium 12 magnésium 12 عطاونا MG12 donc هو donc غادي يكون غير هو donc داك لو اكس ريزيديال ديالنا AZ هو MG12 12 23. Donc premièrement petit a, écrire l'équation de la réaction correspondante, donner la composition de CDA et le symbole du noyau. Donc هنا جاوبنا عليهم بزوج la réaction on a petit b. C'est bon. La désintégration ci-dessus يعني est accompagnée de l'émission d'un rayonnement électromagnétique gamma. Deuxièmement, on a E gamma. E gamma est égal donc on a E gamma est égal à 10-13 joules. E gamma égale 10-13 joules. Quelle est l'origine de ce rayonnement?
Donc gamma et le résultat du gamma, on peut écrire une petite phrase gamma et le résultat du passage du noyau résiduel اللي لقيناه. النويو résiduel اللي لقيناه هو MG 1223 de l'état excité à l'état stable ou à l'état fondamental. Donc كان عندنا MG excité 1223 من ولا في l'état fondamental عطانا واحد لو رييرمون. Donc ديك l'excitation من تقلعت elle a donné un rayonnement gamma. Donc on a état excité on a l'état fondamental. Donc la deuxième question, calculer la longueur d'onde correspond à ce rayonnement. Donc la longueur d'onde, petit b, on a petit a. Petit b, on sait que E, avec l'énergie gamma, il y a H mu gamma qui est égal à HC sur lambda gamma. هذه اللي حنا فتشو عليها. Donc lambda gamma est égal à HC sur E gamma. Avec E gamma, déjà عطاوها est égal à 10 moins 13 joules. Donc lambda gamma, application numérique, lambda gamma est égal HCC 6,62 fois 10 moins 23, moins 34, fois C c'est 3 fois 10 exposant 8 sur E gamma. E gamma ça تكون en joule. En joule, il عطاها لكم en نيمار خصكم تحولها en joule fois 10 moins 13. Donc finalement lambda gamma 6,62 fois, donc 3 fois 2 6, 6, 18, 3 fois 6, 18. Donc 19, تقريبا 19,8, moins 34 plus 8 c'est moins 26 plus 13, c'est-à-dire fois 10 moins 13. Fois 10 moins 13 mètres. Donc à peu près. Pour la troisième question, je suppose, montrer que le temps T nécessaire pour que les 3/4 d'un échantillon radioactif Na se désintègre est donné par T est égal à 2 log de 2, T égale 2 log de 2 sur lambda. T, c'est la troisième question. T est égal à 2 log de 2 sur lambda. دونك حنا نقدروا نعرفوها غير بالشيما. عندنا واحد لو شيما هاكا كنتو درتوه في الكور. هنا في الاول كيكونوا عندنا ان هنا ان زيرو بلوتو. ان زيرو يعني هو لو ماكسيموم كيكون في الاول داك لي شونتيون دوك لي موليكول ولا لي نوايو عندنا ان زيرو يعني بحال نقولوا مليون وما حدهم هما كيزيدوا كينقصوا ما حد لو طون يزيد هما il se désintègre ومن بينهم في واحد لو بوين هنا ان زيرو سور دو ان زيرو سور دو كي كوريسبون حنا كنقولوا لها تي ولكن نورمالمون هي سي تي ان دومي سي بون. دونك هنا في النص هنا 50% هنايا هادي سي 50%. هو قالك لو 3 كار، لو 3 كار يعني غادي نزيدو فوق 50% واحد شويه. يعني شحال غادي تكون 3 كار؟ 3 كار شنو هي؟ هو 1 كار، 1 كار هو هنايا 25
وهنا 25 50 وهنا 25 يعني 75%. يعني هنا 75% تاع هذاك نتاع هاد لي نوايو اللي مشاو، بقات لنا هنا غير 25%. يعني حنا غادي نشوفو نتاع 25%. نتاع 25% il correspond à 2t. هنايا t وهنا 2t. t 1 demi يعني هنا t 1 quart. C'est bon. Donc il reste donc 20 dans la question اش كيقولوا pour que les 3 quarts d'un échantillon radioactif se désintègrent. يعني le 3 quarts. ونقدروا نخرجوها غير منا. هنايا pour حنا نعرفوا بلي لوندا تي يعني هي تي ان دومي هي لوندا لوغ دو دو هي لوغ دو دو سور لوندا. وبالنسبة للتي هاد تي بريم اللي هي دو تي يعني تي ان كار هي دو تي الأولى يعني دو فوا هادي هي دو فوا لوغ دو دو سور لوندا دو تي. سي بون. هنايا 1 0 سور 4 يعني هنايا مشات 60 لو 3 كار مشى وبقى لنا غير لو 1 كار. حنا بغينا لو طون تاع هاد هنا من وصلت لو 3 كار بغينا داك لو طون ديالها ونقدروا نحسبوها ماتيماتيكمون. هادي لا بروميير ميثود. دوزيام ميثود غير واش تا في هاد لو شيما غادي تكون باينه. دوزيام ميثود ان لو 3 كار واش قالوا لو 3 كار le 3 quarts d'un échantillon radioactif. Donc le 3 quarts d'échantillon radioactif se désintègre. Donc le 3 quarts le 3 quarts d'un échantillon radioactif Na d'un échantillon radioactif Na يعني تاع لو صوديوم se désintègre يعني غادي تبقى لنا il reste le 1 quart. هذه شويه غادي تجيكم ماشي لوجيك باش تفهموها، ولكن من تجيو تشوفوا هنا في لو شيما في الاول كانت 1 0 هي كامله ومن بعد زاد بقات تنقص 1 0 سور 2 ومن بعد قال لك 1 0 سور 4. هنايا 1 0 سور 4 يعني بقات خصنا نشوفوا داك لو طون تاع لو 1 كار. لو 1 كار يعني هنايا il correspond à 2t. c'est bon. donc هنا كانت t كانت هنايا 1 0 سور 2 كانت t و 1 0 سور 4 غادي تولي لنا 2t لأن بين النص هنايا النص تاع 1 0 هي 1 0 سور 2 هي t وما حدنا نزيدو نقصو ولو طون كيزيد هنايا 2t 1 0 سور 4 غادي تولي لنا 2t. سي بون لأن إلي ديكرواسونت هادي إلي ديكرواسونت دونك ما غاديش 1 0 كتنقص و تي كتزيد. سي بون. عاوتاني مين يكون نمشيو هنا 1 0 سور 8 لو كنديرو 1 0 سور 8 غادي تولي لنا هنا 4 تي انسي دو سويت تا كيكمل هذاك. حنا بغينا داك تاع لو 1 كار يعني 1 0 حنا عندنا 1 0 تيغال واش قالوا لنا واحد لا فورميل تما 1 دو تي égal 1 0 1 دو تي 1 de t est égal à 1 0 exponentielle moins lambda t. دونك حنا واش بغينا هذيك تي تاع 1 كار
Donc il reste le 1 quart de l'échantillon. Donc n de t égale n0 exponentielle moins lambda t. إذا خصنا نفتشو على هادي تاع تي 1 كار، نديرو هنا واحد الان كار صغير كي تيغال ان زيرو، يعني ان زيرو سور كات. هادي هنا ان زيرو سور كات هي هادي تيغال ان زيرو. نتوما ديما من ديرو ان زيرو اكسبونسيون موان لوندا تي، ماشي قالك مثلا 3 كار سو ديزانتيغ، ما غاديش دير 3 كار دو ان زيرو، غادي دير داكشي اللي غادي يبقى، لان حنا بغينا هذاك لو طون هذا نتاع هاد، بغينا هاد لو طون هذا. سي بون. دونك دير ان زيرو سور كات، il correspond à ان زيرو سور كات كي تيغال. دونك غادي نسامبليفيو ان زيرو مع ان زيرو. دونك غادي تعطينا هو واش قال لنا ديمونطريها بلي تيغال 2 لوغ دو 2 سور لوندا. دونك غادي تولي لنا اكسبونونسيال موان لوندا تي ان كار، نسميوها حنا تي، نقدو نسميوها تي، ولا واش قالنا هو نسميوها بوتيت تي، نسميو واحد البوتيت تي اكسبونسيال موان لوندا تي. انا درتلها ان كار لتحت ماشي مشكل، اكسبونسيال موان لوندا تي تيغال ان كار، سو كي امبليك. ولكن من الاحسن تفهموها بهادي، لان هادي هي باش تبان لكم مزيان، تفهموها بلو دياغرام بلا كورب، باش الى حصلتو هنايا ديرو هادي في الوساخ وبها باش تاورينطاو، هي اللي غادي تاورينطيكم. سي بون. دونك تيغال ان كار. دونك غادي نديرو اللوغ منا واللوغ منا، تولي لوغ دو اكسبونسيون موان لوندا تي تيغال لوغ دو ان كار كي تيغال موان لوغ دو 4. Donc, moins lambda t est égal à moins 4, moins log de 4 plutôt. Donc, lambda t est égal à log de 4, donc t est égal log de 4 sur lambda, qui est égal log de 2 au carré sur lambda, qui est égal à 2 log de 2 sur lambda. Donc, هذه t. 2 log de 2 sur lambda. Donc, je pense que j'ai terminé l'exercice. Donc si vous avez d'autres exercices, vous pouvez les proposer dans les commentaires. ومرحبا نخدمهم لكم ماشي مشكل، نفهمهم لكم. Et bon courage pour l'examen. Et n'oubliez pas de vous abonner et partager les vidéos avec vos amis. Et à la prochaine.